Tere päevast, minä olen Allar Veilma ja tänases videotunnis lahendame 2016. aasta kitsakursuse esimese osa viienda ülesande. Nii et tegemist on eksam ülesandega ja kõigepealt soovitan pange video pausi peale, proovige nii palju ise lahendada kui vähegi suudate ja siis vaadake lahendust. Ehk nii on mõistlikum mitte hakata kohe vaatama siis valmis lahendus sellepärast, et nii õpite kindlasti vähem. Ja proovi kõigepealt ise teha. Vaadake, kui meil on kuubfunktsioon, siis tasuks meelde jätta, et kui x-i kuubi ees on positiivne arv, siis see graafiku kuju on enam vähem selline. Tõsi, neid lõike punkte x-teljega ei pea olema kolm, neid võib olla ainult üks, aga võib minna ka see graafik niiviisi, et üks lõike punkt on ja graafik puudutab. X-telge, nii et aga üldine kuju on igal juhul selline, et seda tasub meeles pidada. Nii et näete, puutuja tuleb ka veel lõpuks veel leida siis. Alustame siis kahanemisvahemikuga ja loomulikult me peame ikka ära fikseerima, et kui me leiame funktsiooni kahanemist vahemikke, siis me tegelikult peame lahendama võrratuse, kus funktsiooni tuletis on negatiivne, et funktsioon on kahanev nendes piirkondades, kus tuletis on negatiivne. See tuleb ära märkida. Võtame tuletise. Nüüd näete, kirjutame, et tuletis on negatiivne. Meil on ruutvõrratus. Ruutvõrratus lahendamiseks me peame lahendama ruutvõrrandi. Me saame selle ruutvõrrandi lahendid üsna kiiresti kätte, sest see ruutvõrrand on ju mitte täielik võrrand. Lahendid on 0 ja miinus 2, nii et need me loomulikult leiame peast. Ja nüüd me skitseerime tuletise graafiku, nii et see on abijoon tegelikult siin. See ei ole tegelikult graafik, see on ainult abijoonis. Vaadake, tuletis on meil ju, näete, missugune, ruutfunktsioon. Tuletisfunktsioon on ruutfunktsioon. Graafik on parapool, avaneb üles poole. Seal, kus, näete, meil on negatiivsus, ehk kus meil siis tuletis on negatiivne, seal on siis tegelikult funktsiooni kahanemise vahemik. Neid kahanemise vahemikke saab olla ainult üks ainuke. Nüüd miinimumpunkt. Vaat miinimumpunkti leidmiseks me tegelikult kasutame, näete, meil on funktsioon olemas siin, kasutame eelmist joonist. Kui meil kasvamine läheb üle kahanemiseks, siis selle koha peal on meil maksimum koht. Ja vastupidi, kahanemine läheb üle kasvamiseks, siis seal on kindlasti miinimum. Nii et näete, kasvamine läheb üle kahanemiseks. Ma panin selle siia kirja, tegelikult eksami töösse seda te kirjutama ei pea. Aga kui kirjutate, selles midagi halba ei ole, igal juhul näete, me leiame ära ka siis miinimum koha, miinimum koht on 0. Ja kuna küsitakse punkti, vaadake, punktil on kaks koordinaati. Kui koht on leitud, näete, x miinimum on 0, siis me leiame ka y miinimumi, ehk selle punkti teise koordinaadi. Ja asendame nulli funktsiooni, näete, siia sellesse valemisse. Nulli kuub, 3 korda nulli ruut, pluss 2 ja kokku saame 2. Järelikult otsitav miinimumpunkt on meil koordinaatidega 0 ja 2. Nii et me oleme siis selle ülesande teise punkti edukalt lahendanud. Nüüd puutuja kohal x0 on 1. Kõigepealt funktsioon näete on siis selline puutuja võrrand. Vot seda valemit me peame jällegi peast teadma. Y minus y0 on funktsiooni tuletis kohal x0 korda x minus x0. X0 on meil 1. See on meil olemas. Meil on puudu f tuletis kohal x0 ja meil on puudu y0. Ehk siis selle puute punkti y koordinaat. Y0 me saame lihtsalt leida, näete. Võtame, paneme nüüd ühe funktsiooni valemisse asemele. Nii et x on 1, ühe kuub, 3 korda ühe ruut ja liidame 2. Kokku saame 6. Y0 on 6. Nii et puute punkt on siis järelikult koordinaatidega 1 ja 6.
Funktsiooni tuletis kohal x0. Näete, paneme kirja tuletise. Funktsioon on olemas, näete siin tuletis. Ja tuletise väärtus kohal 1. Nii et ühe paneme tuletisse ja kokku saame 9. See funktsiooni tuletis antud kohal on ka selle puutuja tõus. Nii et näete, see on siis sirge tõus tegelikult. Ja nüüd asendame kõik leitud jupid siis joone puutuja võrrandisse. Y0 on 6, nii et paneme 6. F tuletis kohal x0. Me arvutasime ära, F tuletis kohal 1 on 9. 9 solgur ette. Ja x0 on 1. Nii et näete, meil on see sirge võrrand nüüd juba praktiliselt olemas. Natukene mõni selline lihtsustav käik veel. Avame sulud ja viime siis miinus 6 vasakult paremale. Ja ongi meil puutuja võrrand olemas. Nii et näete, puutuja on siis y on 9x miinus 3. Ja olemegi, näete, siis selle ülesande tervik on ära lahendunud. Vaatame nüüd korra veel üle, kas me oleme kõik asjad ära teinud. Kahanemisvahemiku leidsime. Miinimumpunkti leidsime ja puutuja leidsime. Ma alati soovitan, et kui te olete ülesande lahendamise lõpetanud, vaadake korraks üle, et kas te olete kõik asjad ära teinud. Ja kas te olete kõik asjad kirja pannud. Et vahel juhtub nii, et teete mustandisse, aga puhtasse varianti ei kirjuta. Aga mustandit, nagu te teate, keegi ei vaata. Meie oleme oma ülesande edukalt lõpetanud, lahendamise siis on lõpetanud. Ja selleks korraks siis kõik, nii et taas kohtumiseni.